Transmit completed. Receiving incoming transmission. Assalamualaikum semuanya, bertemu lagi dengan saya di channel YouTube Android, dimana pada channel ini saya melakukan semuanya 100% melalui perangkat HP Android saya. Jadi bagi Anda yang juga kebetulan nge-YouTube melalui perangkat HP baik itu Android ataupun iOS, silahkan pertimbangkan untuk tekan tombol subscribe di bawah untuk berlangganan dan juga pencet bel. Selain itu berikan like dan juga komentar apabila ada yang ingin ditanyakan atau didiskusikan. Oke, langsung saja pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sedikit tips tentang bagaimana caranya mengisi suara video kita dengan aplikasi narator di perangkat HP Android. Yang kita pakai kali ini adalah ini ya, narator voice. Bagaimana caranya? Oke, langsung saja Anda masuk ke Google Play Store, tapi sebelumnya perkenalkan dulu nih pacar saya, Hinata Hyuga. Masuk ke Google Play Store. Terus Anda cari aplikasi yang namanya Narator Voice. Ini tulisannya NARRATORS Voice ya. Setelah itu Anda download, install, dan langsung bisa dibuka saja. Sorry, ini orientasinya nggak bisa landscape. Sebelumnya saya sarankan Anda untuk membuat naskah Anda di aplikasi catatan atau note atau apapun istilahnya. Sini saya pakai note ya, karena kebetulan ini nggak bisa bahasa Indonesia. Setelah itu ini misalnya ini hanya contoh saja, ini naskah saya yang akan dibacakan untuk isi video. Kemudian Anda copy setelah Anda yakin tulisannya benar. Oh ya, tipe nulisannya ini perhatikan tanda bacanya ini harus benar-benar, nanti karena dia mesin kadang membacanya itu jadi salah-salah. Copy, setelah itu Anda kembali ke aplikasi Narator Voice tadi. Di sini ada yang Memes Never Ends, ini Anda pastekan di situ naskah Anda. Nah, setelah itu Anda cek dulu udah benar apa belum. Ini biasanya butuh sedikit waktu, makin panjang. Ini adalah contoh narasi saja, jadi tidak perlu panjang lebar dan berbelit-belit. Kita ulangi lagi. Ini adalah contoh narasi saja, jadi tidak perlu panjang lebar dan berbelit-belit. Setelah itu Anda bisa simpan offline langsung ke perangkat Anda dengan menekan menu yang ini ya, menu yang itu kayak tanda download itu. Sini kasih judul terserah Anda yang mudah Anda ingat, ini saya kasih ini aja. Nah, udah di save on offline ya, jadi bisa kita gunakan untuk di video kita. Setelah itu kita keluar saja, saya bikin landscape lagi biar enak. Masuk ke editor video Anda. Di sini saya menggunakan KineMaster ya. Yang ini KineMaster, semua video di channel ini saya pakai KineMaster ini. Setelah itu Anda buka. Sabar. Allah mencintai orang-orang yang sabar, jadi bersabar. Nah, seperti ini Anda klik empty project. Terus ini contoh aja misalnya, jadi kita pakai ini aja, background sembarang lah, yang penting narasinya kelihatan ya sekitar segini, berapa detik tadi. Terus seperti biasa masukkan audio, cari di folder Narator Voice ini ya, yang ini Narator Voice ya, saya tadi yang ini yang saya pakai. Nah, terus diklik tanda plus ini, terus nanti jadinya videonya akan seperti ini. Ini adalah contoh narasi saja, jadi tidak perlu panjang lebar dan berbelit-belit. Nah, setelah itu tinggal sesuaikan dengan durasi video Anda. Terus kalau mau diedit, mau dikasih efek, di sini bisa juga dipakai KineMaster Pro ini. Intinya cara kerjanya hanya seperti itu. Semoga membantu. Sebenarnya selain aplikasi Narator Voice ini juga bisa memakai langsung dari browser. Di sini saya sarankan Chrome browser itu bisa memakai teks berbicara, itu juga ada. Langsung Anda pastikan di situ, nanti direkam pakai voice recorder yang di HP Anda. Seperti itu, semoga bermanfaat. Sekali lagi jangan lupa berikan like, komen, dan juga subscribe di channel ini. Oke, sekali lagi semoga bermanfaat. Sampai bertemu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.